Амармалташьтә ԥты Аԥсны шықәсқәак раԥхьа иқәнагалеит. Ари ахәаҷахк цәырҵижьҭеи ирацәоуп ақыҭанхамҩа знапы алаку ирнаҭо ааха. Ашәыра, уҭраҭых, амхы уҳәа уи зегьы ирԥырхагоуп. Еиҳаракгьы уи ҟанаҵо аԥхасҭа зныруа анхаҩыжәлар роуп. Амармалташьтә ԥты иахҟьаны адгьыл иқәаарыхуа анхаҩцәа иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы рҽаҩрақәа бжьысит. Ари азҵаара аӡбаразы аҳәынҭқарра аганахьала аусурақәа жәпакы мҩаԥган. Аԥты анырҵәаразы ахәшә ҷыдақәа изныкымкәа ҳтәылахь иааргахьеит. Ааигәа Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа ҳтәыла араионқәа зегьы рзыршеит ахәшәқәа. Урҭ ауааԥсыра хәыда-ԥсада ирырҭоит рбаҳчақәа рхәышәтәырц азы. С Российской Федерации поступило у нас 5000 литров. Они были розданы по районам главам сельхозуправлений. И ещё у нас поступило с неправительственных организаций 26 980 литров. Все эти препараты были розданы безвозмездно. То есть люди обращаются уже непосредственно, если это в районе, обращаются в районные сельхозуправления, если это в какой-то деревне, обращаются к главе администрации на выдачу тех или иных препаратов. Человек по заявке, он говорит свою площадь, какие культуры у него растут. Исходя из этого у нас есть расчёты и выдаётся именно то количество, которое ему нужно будет для обработки своего приусадебного участка. Аԥты аҿиара алмыршаразы анхаҩцәагьы ирылшо ҟарҵоит. Аџьабаа зду раарыхрақәа бжьымцарц азы амармалташьтә ԥты анзырҵәо ахәшәқәа рыла рыдгьыл ҵакырақәа рҿы ахәышәтәрақәа мҩаԥыргоит. Дара иазгәарҭоит афҩгарақәа шьаҭанкыла рнырҵәара шыуадаҩу, урҭ аамҭак азы рхыԥхьаӡара еиҵахаргьы, нас ипылыпылуа ишаацәырҵуа. Аха ус шакәугьы, дара раарыхра еиқәырхаразы рбаҳчақәа шырхәышәтәуа. Третий раз я его обрабатываю, участок, весь участок обрабатывал. Ну, я так заметил, что клоп ушёл. В основном, основная масса клопа ушла. Есть, так редко попадаются. Но думаю, это лечение поможет ему вообще убрать с моего участка. В прошлом году я не обрабатывал, и мой орех очень сильно пострадал. Даже вот собран орех, я его не почистил, так и он остался вонючий. Аспециалистцәа излазгәарҭаз ала, ахәаҷақәа рнырҵәаразы ахимикатқәа ҳтәыла амрагыларатәи ахәҭахьы еиҳа ашьҭра аҭаххеит, избан акәзар, ари ахәҭаҿоуп ахәаҷақәа ахьырацәоу, егьырҭ араионқәа рҿы аасҭа иҟарҵаз аԥхасҭагьы ахьыӷәӷәоу. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.